posisi sudah di Tanjung Intan. Ini lagi proses kegiatan bongkar. Ayo kita naik ke atas kapal. Assalamualaikum. Tumben lengkap. Ini dia kegiatan bongkar di pelabuhan Tanjung Intan Cilacap. Ini sudah di atas dengan kapal Putri Sejati. Untuk bongkar di pelabuhan Cilacap kita menggunakan tracking untuk dibawa ke PSDU. Bongkar di sini, bongkar batu bara.